Tsam no los qhov yog 5 moos sawv ntxov tab sis tsis tau pom kev, peb sawv los hov qos na. Kuv hov qos na. Hov qos ntoo na. Hov qos ntoo ziab, qub qaib na. Qub qaib thiab qub npua. Hov na. Xyov puas muaj hwj txwv os. Koj saib tes kov puas muaj hwj txwv os. Au no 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 mas zoo kom no na. Muaj. Qhov no ces tsis txhob hov li cas na, txhob nws tes hov thiab na. Kuv tsis xav. Tshav dej npau kuv muab mos rau hauv. Tsis yog nws lub li os. Hov lawm ntxim qab tshaj lawm me siab me tub lawm. Hov tau cov qos mas ntxim qab tshaj yom. Tsis ntxim, ntxim kawg sav. Ntxim qab kawg sav. No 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 mas noog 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 li. Ok. Ok. No muaj toj siab ces txoj hauj lwm ces txoj no na. Sawv ntxov los hov qos tsuav zaub npua qub qaib qub npua. Hov tau no ces coj mus ziab tshav. Qhuav ces coj los. Ziab qhuav qhuav los puv qaib puv npua na. Los lawm. Hov pem ntag. Ib pliag kom siav tso. Ib pliag kom siav tso, kuv rov qab thawb txog tshau kom kub rau tau thiaj siav na. Loj ces siav tiag. Tej loj ces siav thiab. Lawv no tiag. No na, pom qos es tau ib kawg ntsia ntsia los nchuav ntawm no, ces tseem yuav hov kom tag nrho pawg qos no. Muab kuv thaj ob tug niam Hmoob toj siab no rau hauv peb lub xov tooj xwb. Ua nas voo. Qhov koj me me ais muab tso koj tsis hov lawm, ib tsam pug tes ib lam muab tsoo, tsam muab ntiv tes hov lawm. Yam. Muab mov tso hauv ces neb do na. No kub qab lub ko na. Tsis hnav tso sov thiab noog noog na yom siab yom. Koj tsis pom hnav kuv tsis puag koj lawm. Tsis sawv, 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 tsis kuv muab qhov liab koj noj na. Nyiag kiag ces kuv muab kiag ob yav tshuab kom txias txias, kuv muab rau toj siab zais kiag ces. Muab tsho loj koj hnav kuv tsis pub koj noj na. Muab tsho loj koj hnav kuv tsis pub koj noj na. Hov li no loj loj li no. Kuv tus lub plaj yog luag los. Koj qhov muag ntxi koj pom dab tsi? Koj qhov muag loj koj qhov muag ntxi koj pom dab tsi? Ha? Kuv ua li kuv qhov muag loj kuv qhov muag ntxi. Tau ib pawg no, saib cov hauv no na. Tsis kawm hnav ris. Ces yog cov hov laib na. Ces poob los rau hauv no. Hov saum daim saum no ces poob los hauv no li no. Qhov me me ais no ces tsis zoo hov na, hov tes na. Peb mam muab tsoo. Ho yog maum loj loj no. Tau ib pawg hauv thiab lauj. Hov tshaj yom. Nyob ntawm koj ces pom koj lawm, pom me nyuam Hmoob pem toj siab lawm. Me nyuam Hmoob pem toj siab nyob hauv. Zoo tsam tag tsis nyob qab ntsia muab tes hov. Tsis co mas. Seb pom ib tug nyuam Hmoob toj siab ntawd thiab. Ze ze no. Nyuam Hmoob toj siab hov qos, hov qos coj mus pub npua pub qaib. Tsho lug tsho lug hauv yom, yus txhim txhuv cov txhim tawm hauv na.